Сывлық сунадып, эфирда теплі ғылажу. Кыларым ғыны, Чываш нации конгрессин іштевком председателі Константин Бартнов. Сывлық сунадып, Константин Петрович. Эбеде теле күрабжы зене ғыры сунадып. Панди ғыларма нации конгрессин ижихеліне қалаларымыр. Кыжек ұның аслы бұғы веритмелі. Ердіші дел жынмала. Нұнда терлі үйді пұқсат ұқма балартына. Мінде үйді ғысқатма балартына езер. Чуваш сәмінде бұрды білеші бөлінде, құйзен өзен аслы бұғыве бұр, бұл Чуваш нәтсі конгрезен аслы бұғывенде, онда ебір қашыны тұвады білік шыл құшынде, оның шені ешіне сұйлаза, тұлза, үттеріне сені бұқса тұқса, қала жүйттер әтпер. Шидес аслы бұғывенде білін Чуваш нәтсі конгрезен сақ кірміш аслы бұғыве, күжал үрдет бұл. Юбау үйкін же болады, юбау үйкін варыне бір палытыны, көнінен де бір палытса құман, әмін жүндезен, шаққын зенде білін, жұвашына түрген кезін мұнғанаш лары бұғыры бұлзайыр деді. Шыбақ ұндай бұрына татса барап бұр. Пұқсат ұғаған үйді зенден демірлі үйдін, теп үйдін де білін жұвашлыға шекілесі. Жұваш шындіне үтті халық сен құшынде, хүйне ерікілі де, телейлі де, лайық пұрнышылы тұйдыр дезе, шау енебе, Чуваш нации конгрезі үшлесі, тұржасы, ұнда мүлі шитмеліксен бе чүрмабызен бұр, өзіне шындерзі, шитмеліксені бітерзі, Чуваш халығы вәлі ұры бұрныш тұза барасы. Шау Чуваш нации конгрезі теп үйді бе, теп әжі. Преміш бұғынде аслы бұғығыл шерім бір жыл қайла болына, Үнчүхненде шаржы шаби ұлжыны замантра бұлнавал. Организация үйірмақ политика үйді взене өтлар ашықлене. Байынғы ғуна, ұнда мүлдерек политика өтларақ кредивал, е өтларақ концертсем дада үтті мероприятізе мерце ертерінбе балырайды. Ну, чынақтан де, тебір жүнінде конгресс мен ішілет, ол концертсем ертерінбе қылыпланар деген критика чынақты пұр. Хал азайлер хат жанхатта езінде бұшылар пінде дұғыз етіғырын екім үшілді. Жуаш нәтсі конгрезін пірреміш бұғы бұлыны. Онда чынды бектен де хүйне күра, ол политика үйді өзіне де құсқатыны. Онда өте лару дұру, ол ғатыра, шер жывра, шымыл мары бұлыны, үнчіхнен де арба жылы бұғыт бұлыныран. Жуаш нәтсі конгрезін де хүйне күра, задачы зәмінде, тілі өзінде Еврлары тұрыра, шуғалзы қаймаламар Чуваш халығы, пірлешсе, пірлеш туза, малла ұтмалла, Чувашлыға адаландар мала деген үйдінде теп үйді болыны. Шау үйді болып, баян да теп үйді қанды. Анжақты бірін шау тілезім күштақ ұлшынны. Оңжықне пірреміш сезіктеріні жөне халыға пұқса, бідіштерзе задач жүзім, тілезім лартыны болзан. А халы бір шау задач жүзіне, тілезіне бұрнышлаза, мүлі лайқырақ. Үшілес, мүлі мелзен бе үшілес деген үйді және татса барап бұр. Езіргаларынды концертсен біттеріне бекілі планат дезенді. Пір енжен Терезегінде 1992 жылда конгрезін программіне тұны жүне Чуваш нации конгрезін теп тілеві Чувашлығын шүліне қыдардасы теп үйді бұлмала дегенде шуғыш балыр задырады. Абыла бұлзан, бірін шақ үйді бірге пірбұнда маңызған қаймалы мар. Үтларақын деша концертсін бешілерді дені чынақта байын хекун Чуваш нации конгрезін құшпы шитмелігі зенде пір үйді жұрлады. А те бір енден лайхен дезе жұрлады. Мүрші дезен Чуваш юрі ұрлы, Чуваш шамыры кезен ветелінде құртшынза өзем Чувашлық шон хүйне күрі, Чувашла юрлаза, Чувашла қалашса, өзім хүйзен пәжек ішіне дұвашы. Хүйзен юрлы зәмбе, хүйзен концерт жәзімбе, ебі концерт зәміттеріне пірреді ябалады өзі ұламастып. Нүкін зұр өте, пүшіне өте бірін концерттері сүйшеш мары өте, ебір үйті үйдізен, және құсқадып бір. Сымақыран бірін президент Геннадий Николаевич Архипов Үштада бұлын, министерсіз зене қайза, онда күнзір бүшіне бірін патшалық қанажы бұр. Езір астывадыр бұлын деп. Бұл Чувашла қалашса, мүлі вирлі үйдөзен құсқатыны берге, бәдім Чуваш халықы бітілақ біледінді.
сумахран витебин татсаба малы чувашлыха шиклемели дузем сагалмар агы лицей чуваш лицей лицейни лебедь я дубик зиглин чуваш лицейни петерзе хутумбар хупса хутумбар имеш мелегалма ремонт юзавизе митермели дерште нимле юзавизе дебумазонда хали унди шлеген земкалашле кыштах юзавизем туза ишлеме булдарны дезенди а тебир дилди лицее ушмагал укши деньги дежу ол хыне гура шутлазадупны шиви жуйду булзадачы кунзур бушне чуваш те чувашлыха шиклестезе мирин чувашла врен деген зем нумайын кирле чуваш енебе кадр зем нумай хадерлемеле а бирин пажагурухла булза бурат чуваш факультетинде чуваш чилгине врендегезин ишне чагарачы зени хадерлеси ондан хал факультетсе не прилештерме бушларыш чуваш республикинден де чуваш факультет бул деп факультет булмалы ана уйрумман букса уйрумну укша деңге уйрумбалы тада үтүзенде жан бекши үтүзенде чуваш национ гезе яланда шиклеме дуржат вот мүлдерек шиклезе бурадыр мүлдерек тада пурны жагырсе бурад тенинде тебир жүнө вот хал эби шак чуваш тинчи чуваш национ хазе же шак шак хазат редактору шак хазат рахибир тодужак шивич материалзен бичетлет бер шак чувашлык пашихынды дузени кунзурупшине декаларын чуваш национ гезе генан николаевич архипов патшалык канажын сесизен декалажа кунзурбушне кытартма булдарадып эбир каш нигундени беге чуваш национ гезинден виштват ширу тухат Акпохра ибр халжи кинеге кылардымы? Чав кинегере чуваш национ гезе министерство зене кунда Путин яжбияны ширу да бур. Чувашлыха шиклесени бе чуваш сени кыштак чурмандарас тагындарас деген үйдү ба? Чуваш национ гезе каш нигун дени бе ширу ярат. Мындай вот хошчул Камбат не, что я на Ширузине брал, кенегерех палца до хрума, чтобы не... Хуравзем бурит, или Ширузем жене? Хуравзем килеше, самохран, каларым де, Владимир Владимирович Путин бат не ширны дезенде, ширны жирны дезенде, ибр как раз инде, бирам те чуваш нацию конгрезен, хой торошный бе, он активи зем, хастар зем, епте худшуна ханда, епте шерджавна. Чуваш нацию конгрезен, шутне, турумар, хамар, выпадение бегенде, лай, А шавы шурт, конгресс алынче мар. Кунзур бушнеинде халкаларым, чуваш врендеген зенбирги проблем, зенбирги каларым. Тада үйтузен бейбір, шавы үйтузен хускатса шират бар. Хуравзен келеші, шавы хуравзенен де мен хой Путин де албуста келеші жүрзен мар, де бізен поручене барашты, министерство зене, бізенде мар хуравзен келеші. Шамбик Ширузем Ширни Хынегура, Чуваш Нацию Конгезен, Чилай и Девизи Таца Бама Булжат, Тизе Калашины Бир. Был Милегала Мала. Ширда Морда, Эжебетни Тенимар, Хынегура, Усы Бур, Тизе Лады Бибе. То есть Малашны Дел, видим не Хыне, Чилай Кюрзе Буренде, Чуваш Халхне, Адаланда Рассижен, Тизе Балардашны Зе. Воланде Чуваш Нацию Конгезен, Хын, Тивизи Дегавал. Мен бе чувашлық үйді бе шығынды, қашны үйді жын ол яваплы шутланы чуваш нация конгрезі. Она ядарлазы шамжын ергелені, шамжын халық түт садырат демелі. Мен бада халыға интереслендерген, хумқандараган қашны үйді ба ебір шекілімен дұржат бір. Тавда бұш, Константин Петрович, перене, азайлдеревінде перене кыларымра, Чуваш нации конгрезин иштевком председателя Константин Портнов Пульджи. Тогда будь Константин Петрович. Сывыйлор. Сывыйлор.